Manipur Top Channel digi video amta update tawjage ngasi nungthul phongbasi phongda December gi tang 13 ta CAA gi mayokta tharakpa wakat sing Supreme Court na December 19 da khanagadaori West Bengal da CAA NRC Chatnahalroi Mamata Banerjee CAA India gi constitution na yadaba ek ni haiba ko loinana CAA bu singna duna Tripura gi ningthau Kerit Pradayot Dev Barmana tharakkiba wakat ka loinana CAA gi mayokta lebak sigi tongan ba section dagi tharakkiba wakat singa punna tha asigi sechet 19 da Supreme Court na khanaragani heiri Chief Justice SA Bobde na lusingba bes amana hanadagi panduna lairiba wakat singa loinana punna khananaba laukthokkhibane amaromda Parliament pass tawduna ek on khraba CAA amadi NRC West Bengal sana de Chatnahaloi haina West Bengal gi Chief Minister Mamata Banerjee na phongdokhre ngasi West Bengal gi Kolkata da CAA amadi NRC yaningdabu utuna West Bengal gi CM na luchingba miyam gi oiba asobo khongsat ama TMC na sinduna satkre khongsat asida mari lainana West Bengal gi CM Mamata Banerjee na hai NRC amadi CAA ek West Bengal da amend tawba yaroi haibaga loinana CAA amadi NRC gi mayokta matam suppada lepkani haikhi serak asida Assam dadi mahausa gi phibam da hanjilakpa haure haukiba numit humni da pamdaba thaudok thokkiba paw laite adum oinamak Assam gi tuan mafam sing dadi CAA gi mayokta miyam gi oiba khongjang adumak sangsili Guwahati gi oina ngasi ayuk pung 3 tagi numidang pung 8 fawba curfew komthokli oirakliba phibam asida PM Narendra Modi na hai CAA gi mayokta hingsa yauna khongjang changsilakpa asi lebak thibani mare yenaba khana nainaba amasum yaningdaba phongdokpa haibasi democracy gi satnabini adubo miyam gi lanthum manghanba amasum mahausa gi punsida akaiba piba haibasi di India gi wakhalon natti haina phongdokhi. Thank you.